ki me cardom katuka we la so YouTube channel long kelangara tuan first tame la pen pini nali to fan la so video long na gethan ponchi la bangke online pen Jio Payment Banks account Kosonsi Ingpu nang jima la pen copy pia document si kenang jima la so pota Klardak alam nali tum fan la so video long na peklang ponik po nali tum la so YouTube channel la long nang ka homri milang polte ka chinghon pen nali tum subscribe ikon la pen videos tame nali tum share pon ikon tang non pathik pen online Jio Payment Banks account Kosonsi Ingpu nang jima la so process lelang polonang la pen chethan polonang Tangni non patik pen chethan polona Jio Payment Bank Account Kosonsi online pen ke apply ning jima la so process nili patik pen nang than pachini ponik po ili tumjong si Jio Payment Banks Account Ingpu polo tangte labang ki zero balance saving account lo mate ili tum la sikai si thap thepin pen stame la so bank account labang ki thang problem avelo sikai si ave pin stame mate thap thepin stame lapen kadu kawela process an labang ke eli tum online si claim nang po non labang so online a process ke claim ji aputhak nili nali tum fan step by step na peklang ponik po asinali tum man tuning rig lo so a video labang ke nali tum kitching pen kichut an lang ikon lalo fulte nali tum ang ton pen alam labang ke chini ponik po tangte non apor padam de pin pen step by step la apply a process nili nang than pachini ponik po kiching si step 1 la bang kenali tum la so a video comment box along lang iko hoda stamina ni tum link bang ke long tai ji hala so link long ber lo pulutang tenali tum pan redirectly la Google Play Store long na wan ikpo jong si hoda link pen nali tum ber thek thi pulutang te Google Play Store long da pen Jio Finance Stock and UPI pula son tribe de examon la pen hoda nali tum thek long ji thek long lo pulutang te install lang po step 1 lo install ligdet pen step 2 la bangki la so apps na litum open nang po open det pen api pina ana litum dak pen permission la bangke pinang ji la pen permission pitang thala tek na litum la dak pen login pa prang nang po mate registration pa prang nang po login registration che fana litum along Jio phone number do wek nang ne na litum azara phone number pen sta me login la pen registration la a process la bangke claim ponik me login mate registration na litum claim ikel pulte step 3 la bangke elitum banking service long dam nang po adak si option bang long ik thai po lapen ada nalitum la saving account po do ji la so dim nalitum ber nang po step 3 ke lapen step 4 la bang ke nalitum puta thek long ji open account po thek long ji la so dim nalitum ber nang po open account na long ber pon ek step 5 la bang ke nalitum dak personal details nalitum amen date of birth lapen address lapen mobile number lapen occupation lapen pinan details dak fill up on po nominee amen fill up on thai nang po step 5 la bang ke lai fill up thai pen api step 6 la bang ke elitum KYC details la bang ke pinang ji KYC details ki pinang ji aho elitum dak pen Aadhaar number pan card number ber nang po lapen puthot elitum continue long ber nang po continue long ber pon iglop pulo tangte step 7 la bang ke Aadhaar card long killing a mobile number long OTP le ikse hala so OTP bar na litum fill up nang po mate ber nang po OTP ber pon ik det pen afi elitum puthot step 8 la bang ke video KYC claim nang ji video KYC ki claim ho elitum Aadhaar card la pen pan card la bang ke erideng donang po lapen paper along elitum amen ke toktang binang ji lapen video KYC ke claim ahod adungarai madu amunita avidet nang ji mate background voice la bang ke clean nang po lapen background la picture la bang ta clean nang ji lapen network dodim pen se elitum la video KYC a process bang claim nang ji video KYC long nang kar ji la bang ke nang elitum la step 5 along details ka fill up lai nang litum pan na arjuji lapen elitum pan card paklang don nang po pan card paklang don nang po lapen Aadhaar card stami elitum paklang don nang ji lapen puthot screen along ECA number nang PG la screen along ke klang number na litum than don nang po la than la pulo tangte video KYC la bang ke successful ikpo lapen step 9 la bang ke alang litum form la bang ke review ikpo review ik det pen api ghonta esi ba nini ni thama phi nanitum bank account
number lapen IFSC code labang ke nanitum registration mobile number along naksen ikpo kali bolte nanitum na so apps long si details labang ke chethek long ikpo jala hello online la Jio Payment Banks ke planning ji a process labang ke lapen ke apply hot kopi pi ason si ilitum kipi duneng ji mate documents labang ke kineng ji ma upload angte ilitum mari ding Aadhaar card duneng ji lapen PAN card duneng ji la hini dolo pulo tangte ilitum nahok dam dipin pens tame la zero balance Jio Payment Banks account labang ke ingpu pon melo lapen account number lapen IFSC code long dat pen pe ilitum Google Pay ba Paytm lapen kapre ason UPI stame ilitum transaction me ikpo benefit ali ko PC kelong jima pulo tangte ilitum lake zero balance account lo mate sikai si thapte pin stame la so account la bangke reng etsedopo lapen ilitum no minimum balance do ting ainang ne lapen free virtual debit card stame ilitum long pon ikpo lapen UPI payments ilitum tangkas stame send long ikpo lapen tangkas stame ilitum receive long ikpo lapen ilitum la so bank account dolo te bills stame payments long ikpo recharge lapen shopping la hai hoi stame lapen labang so bank account labang ke secure po lapen two step authentication labang ke do igwek po lapen account access labang ke 24/7 account access long ikpo lapen important information puthot na litom phan nang kapachini pontu labang ke la sono Jio number is not mandatory mate nanitum na so bank account ingpu ji pan Jio number vek nangji pupe nanitum Airtel stame chok igji lapen Aircel stame mate BSNL stame ilitum ingpu lahai number pen stame ingpu pon ikme lapen PAN card labang ke ilitum kenang iksola lapen account verification labang ke घंटा ऐसी बा घंटा हिनी नांग कोकता थे कली पुलो तंगते घंटा ऐसी हिनी पेंजोंग si chokche pulo tangte tu kali 3 days labang ke working days los tami ninin thomane nangne within 3 hours bangke nang igwe ko घंटा ke thoman bangke घंटा ke thom afilote labang so account labang ke active pon ikpo lapen account details labang ke nalitum la registration a mobile number along se send pon ikpo lapen kado kawe labang ke 100% paperless a process lo ilitum la kang puji la so bank account kang puji labang ke na hok dam dipin lapen joy ke pen ilitum ingpu pon long ikpo jola hello Jio Payment Banks account kang punang ji a process labang ke la se la son a video mate la son update na litum kelong verje pan pura la so YouTube channel labang ke na litum subscribe ikon jong na litum la ka apply hot jong si kopini a problem do pulte nili pan homri gon nili na litum wan nang cherabdun ikpo mate nang thandon ikpo la se pinia video long bangla aning ton ponik nang domi thagmi kadu kawi Karbi Teach 2.0 YouTube channel long kinangara do ana fans tami nilin pen Klardak